mu Burundi umwana w'umukobwa yapfuye arazuka. Yego ubyumvise neza, uyu mwana w'umukobwa yari yishwe na mugiga arashyingurwa ndetse n'iwabo baramwibagirwa, ariko uyu munsi ni muzima. Ese bishoboka bite? Urumva rero bavuze yuko ngo yapfuye akazuka. Mu busanzwe umuntu yapfuye biba birangiye ntago ajya agaruka. Ese koko yaba yapfuye akagaruka cyangwa ni inkuru z'amakabyankuru? Yabayeho mu buhe buzima nyuma y'uko apfuye akagaruka, amahirwe atajya abonwa na buri umwe wese? Ndararaba ni gute? Bamwe bavuga ko ari imyuka mibi cyangwa amarozi byaba byihishe inyuma, ndetse bari no gutinya kumwegera. Ntiyigeze apfa, yari inzara niyo yari yabomoye icyo gihe. Abanyamakuru bacu nyuma yo kumva iyi nkuru bafashe indege berekeza mu gihugu cy'u Burundi, igihugu gihita kiburamo udushya twinshi dutandukanye, aho baje kugira ngo basobanukirwe neza iby'uyu mwana w'umukobwa waba waravuye muri buno buzima, ariko bitunguranye akaba yaraje kugaruka. Mbere y'uko dukomeza iyi nkuru, reka mwibutse gukora subscribe unasiga igitekerezo cyawe muri comment. Iyi ni Story Fast. Muraho muvyeyi? Turaho. Nitwa Nduwayo Erize. Yego. Inkuru twari twumvise y'urya Yolanda hari icyo mwamuyitsiko? Inkuru ya Yolanda jewe ukuntu ndayumva kuko ntayo nahagazeko. Yolanda avukana n'umukazana wanje. Namubonye kubera umukazana wanje. Urumva rero bavuze yuko ngo yapfuye akazuka. Hanyuma nta kindi kintu ndamubona, gusa icyo nzi nuko ari umukiyahabwenge gusa. Iki cyo gupfa akazuka mwamubizi ukuntu byatanguye? Biravugwa cyane ariko je ntabyo nahagazeko. Hatsi ukuntu byagenda? Oya ntabyo nabonye ariko narabyumvise. Byagenze gute? Nkaho wabyumvise, ababyeyi biwe base harabumuzi nayo? Oya, ababyeyi biwe bari kuba cambu cyanje mugabo ntabo nabonye. Ganire kumwe no bari uri kurabitubwira hagenye kuriya ukuntu yashitse aha siho avuka. Nababwiye ko ari umuntu avukana n'umukazana wanje. Urumva bari ku gatumba ngaho ikarambi. Umukecuru ararwara araremba, abana n'uwo wenyene mu nzu Kaburo. Hanyuma ndabwira umukazana nti kugira ngo rero umuhe umuti numwiyegereze umuzane ahemuhira. Arahaba nk'imyaka nk'itatu, none ubu amazindwi zibiri apfuye. Niwe yahora atubwira ibya Kaburo, akatubwira ko Kaburo yapfuye akazuka. Na mukuru we ndamubajije yarambwira ati kweri Kaburo yarapfuye arazuka, kandi byavuye kuri cya gihe abana barwara mugiga ari benshi. Yarishwe na mugiga? Yego. Ko babivuga ariko ntabwo nabihagazeko. Urumva baramuhambye, baramuhambye bakamuha. Je numva ngo yarakoroye. Akoroye rero abantu ati waba umuntu ntiyapfuye, baca baramukura mu byo bamushizemo. Bagiye kumuhamba? Yego. Cyo nibyo numvise nta bindi. Mumaze igihe kingana gute mubana nawe? Tumaze igihe nk'imyaka 3. Hari inkuru nyinshi z'abantu bapfa bakagaruka, ariko abakenshi bagaruka hadashize n'iminota igera kuri 5. Gusa iyo bagarutse baza bavuga yuko hari ubundi buzima nyuma y'ubu buzima. Abenshi kandi bari gupfa wabibonera ibintu byiza basize. Bavuze ngo bitwa gute? Yolanda. Irindi nayo? Kaburo. Kaburo uba heheka? Yaho umuhira. Aha ni muhira? Yaho bahita gutera? Aha bahita gute? Ya, munzu? Munzu? Bahita munzu? Bahita mu Gasabo? Opa? Omungu nawe? Ya Mungu ndararaba ni gute? Hemuta. Gute no? Metsa. Bakwita gute? Danangari. Danangari? None Danangari? Wewe? Yolanda murazi nayo? Yolanda. turazinanye duhurira aho ku muce gutyo nyene. Ni umunyamuyingo.
umunyamuyinga umuzi ndamuzi hariya kwa Nyamugenda hajya batandaretse kivuguta inkuru nawe zimuvugwa ko none urazizi ndazizi hama ibyo twumvise navyo ko yowe yarapfuye akazuka n'ibyo yari cumi oya ntiyigeze apfa yari inzara niyo yari yabomoye icyo gihe hama ca zino none wewe we nawe ibyawe bimeze gute ufite imyaka ingahe jewe imyaka iyo maze guhera kuri Micombero uburo bivuze ko ufite imyaka ingahe irarenga sinzi ko yiharura gusa okay je narinzi ngo Yoranda warubizi izo nkuru bamuvugako oya inkuru jewe bamawe n'inzara bewabo hama rero baca babino mu Gisagara muri Pfire Najya wari wavuze ngo wabone hehe Imuyinga papa wowe uramuzi na mama wiwe oya numva ko ari abanyamuyinga gusa ntabonzi mugabo ntiyabadondoye ngo bitwa banaka yavuze babarutwa nayo gusa nabandaye Yoranda gute sawa none wowe ibyo bakuvuga ko nibyo warapfuye urazuba byagenze gute ni gute none wabonye byagenze gute nta na kimwe uzi basanze uri kuragira kumbati hajya haya kaya kumbati nako wagira ucurya okay none ga mwavuze ati yaraje haciye imyaka 3 ari ngaha none nko gutunga nk'umuntu nk'uwo urabona ko musanzwe mufise n'ibindi bintu ko murakora ugatunga umuntu urumva ataca abafasha agize iki kandi wumva yahuye n'ibibazo bikomeye none ubwo biraborohera nko kumutunga canke kugira uko mubanye bimeze gute urumva kumutunga kweri biratugora arakunda kurwara kenshi arakunda kugenda nk'ahantu agahera nk'iminota ingahe ntitumubone tukajya kumurondera kumutunga ntugire ngo ni ikintu cyoroshe kandi tuba dusanzwe dufise ibindi dukora yego mikoro abari na makeya muravuga ati iyo bishitse akagenda hari igihe agenda ntimumenye iyo yagiye urumva bice bisaba yuko hari umuntu aguma mucunze kandi akagaruka aragenda akagaruka arigaruka nawe bisigura yumva kakenge kakiri yego urumva rero ngira ibyo nk'ukenera nko kugira icyo afashije gufasha n'ibisanzwe ngira byo bashimisha byoba byiza cyane kweri murakoze cyane hari ubundi bufasha nk'ubwo kumuvuza cyangwa muravye ikibazo afisura nayo kubona ki kumvuza kereka arwaye ariko uko kuntu ameze je simbona ko yokira kubera ni bya kera je namubonye ameze gutyo simbona yuko kwera ibintu byo kumuvuza kereka arwaye nk'izo ndwara za malaria niho tumuvuza tukamumenya ku byo afungura mbega hoho ari ikintu tutababajije mbega hoho imbere yuko apfa akazuka imbere yuko agira ico kibazo ca mugiga hoho yarameze neza yari umunyeshure oya yarabana n'umutamakazi mu nzu kandi ashaje cyane yari nakuru urumva ubuzima bwiwe kaburo ntibwigeze bugenda neza no mu ishuri ntiyagiye no mu ishuri yego urumva n'imbere yaho niko yarameze nyene n'imbere yaho cyari byagiye kuba mu nyuma sinabikurikiranye neza ariko nyuma yaho apfiriye akazuka niho namubonye ariko ugiye kuraba n'ukuntu umutamakazi yaramerewe nabi kuko nije navuze ati genda umuzana umwiyegereze mbwira umukazana wanje umva nta buzima bwiza bari bafite babana mu nzu ari babiri ni wa muntu adashobora no kwiyoga utamwogeje kwabakomesa utamumesuriye harya nta byatsi
bivuge byose sabwe bivuge byose byagira arajya n'impunzu bari muvuze urumva ashavuye arirya amenyo cyangwa undi muntu naho yaba umwana muto amushavuje nawe nyine aramurya amenyo agakomeretsa mugasanga nyine turi ko turagira turamubuza. Biragoye kubyemeza ko ibi byabaye uretse ko nanone bigoye kubihakana. Nanone reka nongeye mbibutse gukora subscribe kuri Storyverse. Njyewe yari Pato ari nako mbifuriza amahoro aturuka ku Mana.